Parpiklo, arni kangsam apor sitame nelitum office along nanglitum aphan kepha pen kevang apot. Te pini abang ke nelitum nanglitum angno lamthe isi kajunai mate kipurunji alamthe ke lapu helo. Damtang ahut Nissan Jain akulat alam kephuthak hangjo hanghai asonsi Karbi Anglong arat atum tame dolo. Halaso ahut January tarik 5 arnisi akesung mate a-case abang kepholo, sitame laso pen aphi nelitum tame social media along ka-viral kelang nodak ajoine pen apotsi Nissan Jain atum aphan akulat aphuthak lapen hala kachoklem chokri aphuthak atum aphan sitame ahok akangsai pivek nangji pu pen itum DC atum aphan sitame memorandum pilo, laso ateng pensi adukan sitame keklem chokchedet atum aphan ke society along mate isi homaj along kechokche jongsi dokok pulote kangsai ke maduta a-right do pu ajoinesi nelitum tarik 20 arni abang ke DC aphan pidetsi copy to CM aphan abang ke Karbi Anglong Autonomous Council CM aphan abang ke nelitum ta ako isi a-complaint letter pilo, je labangso adukan mate akulat abang inghap nangji pulo. Laso ateng pensi nelitum abang pidet pen aphi council aphan forward lo officially, officially akam kachiklem derchek ajoine amatsi nelitum abang ke kachesong asai deng nangkoklo. Halaso ahut postering pen chenglok, procession pen chenglok, kadokave tame nelitum adukan inghap nangji pu abang kachesong abang dokoklo. Lasi labangso kachesong det pen aphi abang ke, aphi council atum sitame hamphang asong nelitum det lapu kali, halaso ahut hamphang asong penang an kacherapdun do. Halabangso hamphang asong do-an aphan sitame isi man pisi itum a-CM abang ke alom sovet aphan lone, mate ajiding klui aphan lone, sitame halaso ahut abang ke ingkir cheklo lapen order sitame ingkir non pu order abang ke pidetlo. Voiphit sitame ladak kangkrung kangsai kangchap abang ke nelitum ta kaike ma kalang thekthedet apotsi nelitum abang ta chinidundedet. Sitame aduk kulat abang ke non abang ke ingpu-aklo. Ingpu-ak abang abang ke non abang ke nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum aphan lapen nelitum Serdihun Serpindeng asong atum aphan abangsi kachiningri dam, kulat ingpu non pu kachiningri dam pu akoi abang ke patumi het sitame nelitum Malong News, Malong News abang ke along abang ke nelitum chetheklong loklo. Lasi laso Malong News atum ko-ansi arlo alam lapen kopi alam chiniji pulote nelitum aphan nangjongji ako, nelitum so-arlo asong aphan nangjongji ako ke kopi apotlo abang ke kethe keding atum along lapen kaprek kaprek hongkhang amphang asong lapen hala ke kachoklem vek mate kachoklem ahut kedapdun vek atum aphan sitame arju dam pangthi pen aphi le nelitum along abang asonte mesenji apotlo. Sitame non ke nelitum asong aphan nangjong krok abang ke nelitum abang ta charju nodak asonsi do, athe nelitum ta khei aphansi kachinghon binong lapen khei aphansi nelitum ta karjap binong penak apot. Lasi ning duklo, nelitum Malong News aphan abang ke lason clear, lam klardak alam longle ako ke alanglitum birta abang pachetaktedet nangji apotlo. Lasi halabangso a-memorandum juntu non la Malong News atum le kipi le nelitum amen pabong longchen, nelitum aphoto pabong longchen, hala abang ke ahok kali, memorandum ke labang ke ingkir nangji pu nelitum kipidam a-memorandum alo labang ke. Memorandum ta kali, complaint. Lapen ke hala photo pabong longchen abang ke labang ke nelitum Nissan Jain akulat ingpu nangji pu kachiningri dam aphoto kali lake. Hala abang ke nelitum aphan nangkerap ajoinesi damtang Hemprek case apot nelitum Karbi Anglong kebon ahut case dokok ajoine laso aphuthak nangkecherapdun apotsi nelitum aphan asap sovet tame kerap abangphu aphan ke akero ke chupidam nangji pusi nelitum maphlai plakpak kepon pen keve kachiningri dam ahut aphoto si hala abang ke nelitum aphan nangpost pilo. Lasi labangso aphoto aphuthak sitame alanglitum matha pame nangji pulo Malong News atum abang ke. Kopi aphoto abang ke arju pame nangji pulo sitame nelitum song atum aphan ke nangdujepin, nelitum a-president non, a-secretary non atum aphan nangdujepin si alanglitum abang ke news bonai aret. Lasi lason abang ke chokche athema ili Karbi hijan madu sitame ili khei aphan kachinghon si kam keklem asi. Nanglitum media bitung atum sitame khei aphansi nanglitum ta klem. Nelitum ta lason ta thaksi khei aphansi klem. Ta non abang nelitum aphan lasonsi nongno kejun. Ta tangka endet la-an alakh puhui ta nelitum aphan nongno kejo. Lasi lahai abang ke nanglitum evidence avepin lapen theklongle a-proof ave pulote jongthap nangne. Athema kesung ke non kali, ephrangsi itum ke kesung onglang. Ephrangsi itum Karbi akhei kacherap nangji, akam keklem nangji ke onglang. Tangte non ke halabangso Nissan Jain ahut ke lake itum me pudamlote non ke chipu nangkokpo kadokave alam sitame. Hala kachonepdunvek atum abang aphan ke pini arni ta media statement ta chipi kipi theklonglelang. Pini arni ke hamphang asong atum si klem phro chon phro chotlang. Chejong re chotlang. Hala ahokpet akesung kepho atum pini arni ke hala Nisan Jen atum aphan ta arnep thekthelang lapen hala osomar banghini tame pini la press meet anta nanglitum laso angdeng along van thekthelang. Same nelitum song aphan ke Justice Forum aphan lapen Serdihun Senpindeng aphan abangke kejong abangke atumi pen kejong, pini anta kejong jutjelang. Lasi nelitum ningduk labangke nelitum asong jongsi lason kachojor asong, methang Karbi akhei aphan kachojor lapen kachesong, chesongdet pen cho-endetji asong pulote hala abangke nelitum amat si klem si klemkle. Lasi lason abangke chejongjedet nangji lapen labangso kulat kangpu abangke labangke nelitum authority ave. Nelitum dong dokan ingkir nangji pu pudam seta ba aning hang jongsi ingkir kedet pulote nelitum pudun un-e. Lapen ingpu bak along sitame nelitum jongsi ingpu non pu seta abangke pu kangpuji atum aning hanghe pute ingpupedetji. Lasi ladak kachekoi damji alamthe avepin lapen labangso kulat kangpu along abangke nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum asong lapen so-arlo Serdihun Senpindeng aphuthak asong pen ke nelitum ladak kacherap ave. Lasi nelitum halaso ahut tame isivet si demand lo. Student organization pen apot, student atum a-life alam do apot, case abangke pajut pinangji, jongsi alangtum kulat ingpu nangji ba dak akachingvai a-platform vangji pute halasi nangji pusi nelitum ke halaso ta batai batai ta pulo, non ta pulo, pini ta pulo, mo ta lasi pupo. Lasi nelitum pen abangke, nanglitum aphan kipu abangke, labangso kulat kakhuli along abangke, kangpu ak along abangke, nelitum asong pen ke thang kacherap ave, CEM sir abangke pulo, hamphang asong atum nangkachiningri cheng pu alam si dak alangli ketok. Lasi kachiningri cheng atum nangkachiningri ajoine si kakhulilo pusi alangli kipu sitame la kachiningri cheng komane hala abang nelitum ta chinine. Sitame nelitum ahin pen ta memorandum kepilong. Ta memorandum kepi ahamphang asong atum ta do-o. Halalo lasi chinilo orle pulote itum chejong nona ra ta ali ave. Lasi laso kakhuli bak lapen labangso Nisan Jen pen la KSA osomar atum a-case aphuthak ta ilitum anuttin tame kamunthi dun pame akenangsot. Komatsi kechok ma, komatsi kechokche ma ke emethang kamunthi dun kenangsot athe. Hi itum asomar atum aphan tame choklim pu itum pu un-e. Athema latum ta kechokche do lasi pini arni an ta rat athengno latum clarify pi haihe. Lapen hala kaheno choklem vek a-arloso tame statement already law and order atum aphan pi-etlo. Hala ke itum asomar atum aphansi akechokche koithiplo. Tangte law and order atum tame nelitum aphan batai batai threatening nangpilo. Nangtum dak ladak la-an kebon kanghoi protest along laso akam klemri. Athe ladak kechokche bangdet kali, ne dak ne students organization atum kechokche ta thedung do. Lasi ingsai pame si nangtum ajat protest ame kuri neng ta nelitum aphan batai batai nelitum ta threatening pilo. Setame nelitum labangso case along ke-otdun abangke social media along ka-viral langno dak apotsi nelitum abangke chejok nangkok lapen ladak abangke ingsaidun nangkok. Nelitum ajakong ave, inghap hip ver nangji pu nelitum jakong ave. Athe komatsi kechokche ma halaso abang aphan nep nangpo, inut kechokche along ke bang pharo aphan pabon ponji hala ke itum along adhikar ta ave lapen labangso abangke charli nangne. Kechokche abang aphan jongver nangpo, hala aphan nepver nangpo, la-an versi kadokave tame klem nangji nelitum ahin pen puji abangke. Lasi kaprek ke nelitum pu mo ave, pini abangke lamklar si pilo, athe Karbi Anglong arat tame nelitum aphansi non ako kedamtang ke kechokche si nangkamathang si kadokave atum ta, lasi nelitum ahin pen ke lamklar nanglitum aphan chipi nangkoklo. Acha, ate nanglitum ke compromise ave, kolam na compromise nang ave, involve ave, involvement ave pulote komat si compromise lo? Laso compromise along abangke nelitum ta non na details ta longle lapen chini chinidunde. Anke non abangke nelitum komat aphanlo jongpo. Chinidun ansi nelitum jong unji. Non thon thon nelitum aphan social media along ketok. Amuk asong asong jongdakdedet. 80 lakhs an atangka endet ta ho. Ko-an lakh ne endet ta ho. Hala abangke, lason abangke la lamso kali lake. Lamso kali, 80 lakhs apoisa nelitum aphan endet puna koi. Lasi lason abang aphan tame nelitum abangke proof nangpi thekthe. Tangka ena pon nangpi thekthe pulote nelitum ta defamation case nelitum pi nangkok ni. Athe nelitum ta song. Ephrangsi nelitum khei aphan klem nangji. Lasi labang piden nangkok nelitum abang ta. Lapen lason athaksi nelitum aphan jongsi chokche nangjongji pulote he, nelitum kachiningri. Juntu hala kesung kephovek, hala KSA osomar atum jongsi nelitum aphan nangchiningri. Ke dongkar abang pangpuvak ngo, nelitum case abang chevidotpo pule nangchiningri pusita, nelitum written pensi piji. Seta nelitum written do ma kachiningri? Nelitum kachiningri alo verbally kipu la chokche. Written do ma nelitum kachiningri alo? Ave. Lasi lason abangke chejongthap nangne. Lapen nelitum lason akam abang nelitum klemkle labangke. Nanglitum la Karbi Anglong Autonomous Autonomous Council CEM aphan kopilo kipu kurang atum makan ate alangli kipu abangke ingkir nangji pu atum si non abangke pangtoi pulote lake itum nang alam nanglirok. Aro potlok lo. Laso along abang pulote nangtum ke CEM aphan abangke kopilo kipu. Te inut Karbi Anglong chief abang pu lang si chobai chobai pulote nangtum ahin pen kopilo kipu. Mate lake kadokave ta non ke nervous, confused lake. Rat kadokave ta non ke nanglitum pini tame athe CEM si ningje mati. Si labangso aputhak ke memorandum nangkepi, ingkir nangji pu atum si non ke kangpang putoi pada kaprek ke avedetlo, nanglitum si memorandum pilo alam si non abang rat atum ke kevang. Kali lasi mo heta neli pulo mati di. Laso memorandum, laso memorandum ke netum dale kipi kali. Ingkir nangji pu chokche pu memorandum ke netum dale pi kali. Kaprek kaprek asong tame pu do. Lapen halaso ahut even postering ahut tame KNCA pen chenglok kadokave atum ta do. Lasi nelitum puji abangke song amen ta jongdakde lapen netum angbong asong tame komane mane chingki tahai. Netum chingki ke pu netum pudun, the netum thekdun longle. Sitame non abangke nelitum asong hoidet abangke nelitum asong pen ke lam klarang si pidun longsi. Nelitum pen ke kachiningri ta ave, written ta ave, verbally ta ave nelitum pen abangke. So kota atum CEM aphan kopilo puning alangphan jongvet ning tong puma mate lason ningje tap te ning tong puma. CEM alang kamatha, alang kopine laso angbong kangkrung kangsa alangtum chinidunde. Lapen komat aphan tong jong chipu chinidunde. Pini arni chok non chokche non ta power mate jakong ke alangli si dobom lang. Lasi alangliphan nelitum chokche puta netum pu un-e, chok puta netum pu un-e. Sitame alangli abangke puvet pen asonte non netum angbong chejong jok throji apotlo. Sitame alangli konane konane pen ke methang atum aphan kerap aja kamatha asonta do tahai mene. Netum labangke chinidundedetlo, the netum aphan nangthanthedet. Ako laso angkung aputhak ke chingki si chingki longle. Nelitum hoi pen nelitum than thekthedetlo, jata than thekthedetlo. Lasi non neli pu-i abangke Karbi Anglong arat aphan ke hamphang asong hijan abangke chejong nangne lapen media atum sitame lason abang nangtokpi tong nangne. Athema rat atum along ke kopima message kele halasi monit munthipo. Munthipo lake mathavekpo. Lele lason abangke klemkledet nangji lapen itum Karbi Anglong Autonomous Council CEM lo. Alangli sitame kaningje ladak le damdedet tahailo mene. Sitame alangli kamatha abang ningjedak asonte mesenpo. Ta non abangke hamphang asong pulo. So complain alo ke netum det le kipi kapulidet. Kaprek kaprek atum ta do lasi komat aphan tong jong ne labang chinidetlo netum abang ta. Ta netum ahin abangke netum pen abangke clarify nangchipilo, lam klarang chipilo, laso along abangke netum abangke ingpu non puke netum ke pudun un-e, lapen jakong ta netum ke ave. Hala anvetlo netum ke. La viral aputhak ke Sri Mongol atum aphan si kepangkir toi ma mate la Kishan Jain aphan abangke jail thap nangji pu abang ke kemang pu mas. Labang halaso complain along ta dolo. Juntu Nishan Jain. Nishan Jain si ke kechoklem chokche, apot kechokchevek abangphu aphansi halaso ahut ke netum on nangji pusi netum kipu. Amatsi dokan license amen komat ma netum chinine. Sitame alangtum adokan lo ingkir nangji. Laso kangkir nangji pu ke kadokave ta hang ajo apotsi isi pen abangke Karbi Anglong atum sitame, Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame lamthe isi arnisi vet non, nini vet non sitame ingkir abangke nangkir piklaklo. Ta halaso along abang kamatha nangji ke nelitum kali. Lake Karbi Anglong Autonomous Council authority atum si abang matha nangpo. Khulidak lote kopi situation si vangji. Ingkir chek lote kopi situation si vangji. Halaso ajakong abangke nelitum along ave. Nelitum ke pressurize ajakong chot kedo. Nishan Jain aphan abangke non an sitame FIR hala police atum keteng report avelang. Lalu te nanglitum akesong abang kechun ma mate chunchelang nanglitum pupo. FIR ke neli ke alangtum Central Committee pen pilo, halaso ahut Nishan Jain aphan he. Sitame FIR abang latum dengne dengde na labang ke netum chinidunde. Ta FIR abang ke alangtum KSA Central Committee pensi chepilo latum. Ta neppon longlo pu ta netum chininelang, neppon longle ta chini ta netum matha ateng te neppon longle lang bo. Lapen law and order tame, lapen district administrative tame nangchipudunlo, nepji pu alam do. Nishan aphan ta nepji lapen hala arloso aphan sitame dak Diphu Karbi Anglong det kali Guwahati ta vantet pusi lang aso netum aphan nangpudunlo. Lasi arloso aphan ta netum riji lapen pension ta riji. Mo halaso ahut si ako itum angbong chingvai thusar nang kadokave aphan ta nanghang pusi halaso nangchechakdunlo. Lake organization do-an tame arjulonglo labang ke. Labangso arloso tame ke wanted pu, la-an arni pen ta chinilo pu tangte, la-an ta pi pusi nep nangthek pu. Lake law and order atum jongsi ajakong dolo labang ke. Nelitum ke kenep atum lima tidi, Amatsi latum aphan FIR pidet aphi ke alangtum kenepji ke ajakong, lake law and order atum lo. Lake netum ali lo. Tame alangtum pi apotsi nepnedet abang ke labang nelitum chininedetlo. Athe FIR damdetlo pute lake register lo pute lake kedepji ajakong alangtum alongsi dolo lake. Setame kedamtang tame netum abang along abang ke ave, along kaprek along abang te netum chini ateng kota so statement achipi mata bang, Nissan Jain aphor si do. Athe laso kachoklem netum choklem longle. Osomar atum si netum aphan nangponvek. Pen halaso juntu so hem ta bhatta kali pu alam ta hadak abang statement chipidet. Lake amuk komane student organization ahem pusi alang statement chipidet. Lason pulote netum kosonlo kachesongji ajakong dopo. Netum chesongji ajakong avedetlo. Lasi asomar ta jongsi ahokpet latum chiklem chokche pute halaso ahut si latum thurpak nangji apotlo. Tame lata kalidetlo. Tame hala an abang netum pungtungtelo. Methang asomar si kechung kepho pusi cherap un nangji pu amen pensi netum ke social media along ke viral video langno dak apotsi netum abang ke halaso ahut netum chesonglo. Lapen kosong deng ansi chesong nang netum chesonglo. Arnisi vet ni vet tame dokan abang ke inghaplo. Labang ke netum kachesong apot pu kali, netum hamphang asong do-an kacherap pen kachesong apotsi labang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum ta man nangpilo. Song aphan man nangpisi la-an avet arni tam nangbonpilo. Sitame non kakhuli vek along abang ke hamphang asong atum aphan koilok pu labang chokche. Lasi alangtum si authority do kangpuji ke. Ingpu aksa netum pilo pudunpo. Netum pudun thai ave. Alangtum choklim kamatha si kangpulo. Lasi lake komane hamphang asong aphan koi akam avelo, komane political atum aphan kekoi akam le, komane personal aphan kekoi alam si avelo labang ke. Ingpu ite pu-aklo lake, council lake, authority lo lake. Netum ke chokche pu jong-etlo. Bon nangji pu bon-etlo. Seta hala kangpu ingpu non pu labang ke netum ke pudun-e labang ke. La-an avelo netum along pen ke lamklar ke. Non la songprek po atum pen pini memorandum submission do. Si atum abang ke ingkir vek nangji pusi atum abang ke kehang pu nangpu nangji pen pilo nangji po. Lahelo si pulo, ingpu-ak along ta kapangkir tame netum det kali ke. Netum asong det kali mati di, kaprek kaprek asong ta do-o la. Lasi halaso along pangkir klai pu ke, pangkirji pu ke ne ingpu non pu ke netum pudunde. Bang ta right dolo kachesongji. Chesong o. Nanglitum ahin pen la Nissan Jain aphan nepvek nangji pu abang ke akemang kedo ma ave ente. Labang aphrang si dolo. Nissan Jain aphan nepvek nangji, lapen arloso aphan ta vanvek nangji, laso angbong pensi hala juntu kenepdun osomar aphan ta hang-et non, chetok sar nang, laso pensi komat ma kechokche, ma ma kechok ladak si klangdap arloso pi an abang ke step ennon pu ke. Ha kecheng pensi netum pu-etlo labang. Nanglitum akemang ta chunchelang do. Chunchelang. Lapen non nelitum nangtum aphan choningri abang ke aphrangsi nanglitum kadokave aphan pudamde aphrang la osomar banghini aphan nanglitum rat angno mane clarify de kopi alam abang mane nangtum arjutha. Athe halaso ghotona det pen pen arni tok ta osomar atum nanglitum ahokpet alam longle langbon. Alangtum longle langbon. La bor-itha. Alangtum kopi tong ne nangchethanji do. Netum chokchedetlo pu tong ne, netum choklim pu tong chethanji ne, si alangtum pen sami nangtum statement entha. Okol la nelitum Justice Forum aphan nangnep reke la chokche. Athema student organization lake KSA, also benak la, ini ke KSA atum si chepatir pinangji, sami nelitum abang ke taya phurun la system benak pusi netum ke osomar nane kesung pholong netum cherap nangkoklo. Hala an avelo netum abang a-duty abang ke. Netum akam abang ke. Sa kadokave atum abang kondak kopi along kangkrung kangsahi ne hala abang netum chininedetlo. Chokche adim netum neplo, la ingham nangji panghaplo, non khuli vek nangji pang netum choningri ta ave, khuli non pu ta netum pupe. Hala an avelo. Pini ison alam he. Pini songprek po atum abang ke, laso Nissan Jain adim abang ke, Sri Mongol abang ingkir plak nangji pu labangso abang ke, ingkir ketik atum chesong bomji pu. Tangte labangso along ke nangtum abang ke, alangtum kechesong along atum chelang ni ma chelang na kecheng nangtum si papranglo, ba nangtum mekler apet. Pini alangtum abang ke laso abang ke ingkir vek nangji pusi pulo. Te pini penang abang atum alangtum along cooperate ni ma cooperate ni. Nangparju asonte kedamtang ta cherap bomlo he. Sitame bang nelitum aphan ke mo pen kadokave rat ahong klam along si ne kamatha he. Netum aphan si pangpudet pu akoi kamatha si nangthanthedetlo bon. Lasi mo pen aphan neli pulo mati. Aphrangsi netum aphan chingkitha. Nanglitum klem long ma klem longle pu nang-arjutha. Nang-arjuje ako ke netum aphan song hijan chejong nangne pulo ke lasi. Lasi ining oilak aphi ke kacherap unji dak kosonlo, nanglitum mathatha. Ining ipa-oilak aphi, iphan nangjongklok aphi, iphan nangpatherak aphi ke netum rap ingtung lang pe. Lasi bang ta chokche theklong si chesonglo pachesong nang, netum no lapu problem ave. Sa netum ahin pen abangke, netum ansin abangke chesongse puta pupe, chesongji puta pupe, sitame netum abangke pini clarify. Netum asong pen abangke ingpunon pu abangke netum ke pupe, la-an pen nangtum aphan nanghang abangke. Acha ni, amo, social media along la 80 lakhs endet pu alam lo mati. Lasi komat abang pusi lam apeklang ma lapen komat asong si lam apeklang ma lapen chini tum ke. Laso asong atum International Women's Day program do. Amatsi nelitum ke program si busy. Kadokave ta chini to tahai lo, amat ove ajo si laso alam neli charjulong, mane charjulong mane group along si theklong. Amatsi group along debating bom, debating bom si netum ne dalanglo, amat laso a-memorandum ke-ap along cheng abangke Biswanath Karbi Live Chandra Sing Rongpi si laso apo abangke ke-upload. Lapensi along, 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 along che-share lo. Lasi, laso memorandum upload ri aphan le upload non. A-memorandum lo complaint letter langtha. Ingpunon pu complaint letter ma, bonnon pu complaint letter lo la. Lapen kopi pulo netum aphan nangjong nangji ke, alangli kopilo netum aphan nangchini ke. Aphrangsi amethang aphan chemathatha. Lasi alang media hedi, media, out media do, anse te do ba menangji. Lason abangke media atum ke rap ta rap nangji atum, lapen kopi, irung ta irung nangji atum, sitame latum jongsi netum aphan lason blame nangpirong pulote, kopilo netum pupo ke. Non latum apensi, hala, kon an ne poisa 80 lakhs to, an netum aphan nangkoi, kecho-en pu. 80 lakhs apoisa, Sri Mongol netum aphan nangpi pote, adukan si khuli lelo, Sri Mongol atum ta. La-an lo set ke, alangtum dukan si khuli pu he. Labang nanglitum kadokave ta kaporhi kethek kere se mati chini nangji laso alam abangke. Lasi che-blame ble aphrang nanglitum along evidence chibitha, proof chibitha bang aphan jongji pulote. Nang mesang mesen se pute bang aphan jong nangne, lasi nelitum pen puji. Netum aphan nanglangtha. Netum ke methang ahem arit che-ubup che-ubup chikhai aphan tot, alomso apor cheram nangpo atum itum. Poisa kacho-enji atum ma netum. Bang aphan kachojorji atum ma netum. Ako laso adukan aphuthak ta lai rita le pamekatha. Inut kechokche along angton, aphan kechokche lapji pu hala abangke. Heno mati itum ta. Laso along nangtum ta rita le pameka nangji. Lapen kadokave ta munthi nangji laso along abangke. Chekoi ra chejong ra ke itum akhei mate itum kele nangji adim la lele nohok ta. Mane lo. Tangte nanglitum aphan, amo, song krepho atum pen memorandum kipi dam CM aphan. So Sri Mongol kulat ingkirvek nangji pu memorandum pidet pen press meet kedo ahut hala, KSA kono asong pen kaningje do CM aphan kachetong dam karju. Ada bang pusi labangso aphuthak nangkachiningri ma pu alanglitum karju pen kepak CM si kaningjevek pusi alanglitum pulo, Women Justice Forum President lapen KSA President. Lapen nangchiningri ko ke, lapen isi nangkok. So, labangso aphuthak CM kaningje aphuthak ke CM si nangkok. Lahelo si pulote, netum kachiningri a-proof he. Netum kachiningri dam a-proof ke netum ta do nangji. Verbally ta, writtenly ta do nangji mati di. Kachiningri apor abang netum chichininedetlo. La-an ke netum clear nangpilo. Hala KSA atum kachiningri dam hala abang netum thekdun longle. Seta neliphan abang, nelitum aphan nangpulo, nelitum aphan abangke nang, na abang nangchingkivek he. KSA atum abangke. Netum asomar aphan ke netum itheve si puji. Mo arnisi marnisi dukan khuliji, dukan khuli ke netum aphan blame nangpiri baideo pusi netum aphan nangpu. Amatsi netum abang thanlo, netum ke blame kipi ta akam ave, lapen ingpuri puta pudun-e, ingpunon puta nangpudun un-e. Sitame osomar aphan abang case abang pajut pinangpo. Jongsi ingpuji pulote case abang chepajut di nang hala abangke nangtum le chingvainon pusi netum abangke household pen ta itum aphan abangke nangchepthak vetlo. Athe kedamtang kachesong ahut sitame alanglitum abangke Central Committee atum abangke nangchesong de District Committee osomar chot. Apotsi halaso ahut ta kopi koson ne labang alangtum si chechinipo he. Tame kachesong ahut tame alangtum ke nangdodunde. District Committee osomar pen nelitum si chesong chot halaso postering pen chenglok kadokave along sitame. Amatsi osomar abangke case jut nangji apot. Case jut nangji pulote alangtum family atum pima chingvai hala abangsi itum arju nangkok pusi halaso ta netum aphan nangpulo. Ta netum ke theve si pulo, pini ta pulo, mo het ta pulo, mo aphi ta puji abangke lalo. Jongsi compromise along alam van pote osomar aphan abangke a-case pajutdetnon. Hala helo. Lapen rat along abangke alangtum clarify chipi nangpo. Ta case pajutji, pajutje, non kopima si itum alangtum pini arni anta avelang mati. Alangtum men abangke alam si longlelang. Angbong amonit atum si non media doret, halaret, chesongret mati. Main atum along abangke alamthe vangve pinlang non puta pini ta. Halalo alam abangke. Ako.